نسیم سحر دارن. اگر شما ندارین آسان میتونین در گوگل سرچ کنین افغانها.se و در اونجا معلومات زیاد در مورد کارهای اونا و همچنان لینک دریافت میکنین. افغانای نهایت عزیز سلام. با برنامه امروزی ما که یک برنامه معلوماتی است در مورد سیستم تقاعد در سویدن است. قبل از اینکه سر اصل موضوع بریم، امروز 8 مارس روز همبستگی جهانی زنان است که ما به نمایندگی از افغانای سویدن و فیسبوک افغانای سویدن با تمام زنان جهان با حاضرین که لیلا جان هم در اینجا میبینم و کسایی که ما را میشنون میبینن، به تمام خانم ها و به خصوص زنان رنج دیده، زحمتکش و عذاب دیده افغانستان از صمیم قلب تبریک میگم. زنانی که اکثریتشان از کوچکترین، از ابتدایی ترین حقوق در زمان تسلط حاکمیت قرون وسطایی رنج میبرند و فکر میکنم که اکثریتشان امی معاش تقاعدی یا حق تقاعدی را نیز ندارند. من امیدوار هستم که روز برسه که همانطور تمام هموطنان ما از این حق تقاعد، از حقوق تقاعد یا معاش تقاعد برخوردار شود و تمام اتباع افغانستان زن و مرد دارای حقوق مساوی شوند. به امید روز بازم 8 مارس برای همه تبریک میگم. خجسته باد روز همبستگی جهانی زنان. خب حیزا به این برنامه بسیار بازم خوش آمدین. اول سلام به مهمانان عزیز ما از دفتر مشورتی دین یوریس بیروس که اول اسم لیلا صالحی که مشاور و مدیر اداری این دفتر حقوقی است خوش آمدید میگم و حقوقدان این دفتر آقای کنستانتینوس کسلر که لقبشان دینو است، به اونا هم خوش آمدید میگم. و امروز قرار است که دیدگاه از جهت حقوقی به سیستم تقاعد در سویدن صحبت بکنیم. برای که وقتی آدم جوان باشه در مورد تقاعد اصلا فکر نمیکنه و بخصوص هموطنان ما که در افغانستان فکر میکنم تنها کسایی که در بخش دولتی کار میکردن، مامور دولت بودن و یا کارگر و کارمند بودن، اونا تقاعد داشتن، ولی اکثریت مردم متاسفانه در افغانستان محروم از این حق بودن. اما خوشبختانه بگویم در سویدن و اگر بگویم در اروپا در این حق تقاعد در اخیر قرن 19 و آغاز قرن 20 در اروپا و بخصوص اولین بار در آلمان به وجود آمد، بعداً سپس در تمام کشورهای اروپایی، کشورهای پیشرفته، یکی از حقوق اساسی انسان هاست. ما فکر میکنم که در آغاز اصلا در مورد فکر نمی کنیم و حتی مردم سویدن هم یک نظرسنجی که توسط سوید بانک شده 60% مردم سویدن هم یا اصلا اطلاعات نداره و یا اطلاعات بسیار کم داره. خب ما خصوصا در سنایی که به سن ما برسه وقتی میبینه
که اطلاعاتی که داده میشه یک پاکت نارنجی است که همیشه میای کسای کار میکنه. من فکر میکنم که بسیار کساس دوره نخواد بخانه و در اونجا تمام اطلاعاتی هست که چقدر شما کار کردین، به حساب ذخیره تقاعدتان چقدر از تقاعدتان. خب این تقاعد از 3 بخش عمده تشکیل شده که او پسان صحبت خواد کردیم که این عمدتاً کسای مستحق هستند که در سویدن کار کردن باشه. خوب بخشایش سر صحبت میکنیم. یک بخش هم به نام تقاعد تضمین شده است که او را برای کسایی که تقاعد بسیار کم داره اوست و او هم باید حداقل که بگویم تقاعد تضمینی داشته باشه، باید 40 سال در سویدن زندگی کنه. و خود 3 بخش اساسی داره که دینو در موردش خواهد صحبت کنه. بخش تقاعد عام است که او از عمدتاً از معاش است که به اندازه 1% معین معاشه که شما میگیرین میره ذخیره میشه. و دیگه تقاعد است که تقاعد وظیفوی است که کسایی که در شرکت‌های خصوصی کار میکنند اونا یک بخش از به نام شنس پنشون یاد میشه. این بخش اوله که تقاعد عامه است را به نام علمن پنشون یاد میکنه و بخش سومش به نام سپارند پنشون است که کسی برای خود، مثلا من شرکت دارم در اونجا شنس پنشون ندارم، با او خاطر برای خود پولی را ذخیره میکنم، او را از کسر میشه از مالیات و در آخر سالا از او میتونم استفاده بکنم. و اگر آدم ببینه در آخر ببینه چیزای بسیار جالب میبینه که اولی که سن تقاعد در کشورهای مختلف متفاوت است. پارسال سویدن هم سن تقاعد بالا برد، یعنی از 65 به 66 رسید و در سال 2026 او هم بالا میره و از 66 به 67 میرسه و در 2035 از 67 به 68 میرسه. شما اگر آگاهی داشت حتما دارین سالهای قدمی 2 سال چقدر تظاهرات در فرانسه بود به خاطر که سن تقاعد بالا ببره، ولی در سویدن آنقدر با آرامی پیش رفت که اصلا کسی حتی سری کسا اطلاع نیافتن که همین سن تقاعد چی وقت بالا رفته. خب اشکال مختلف تقاعد است که ما او را مگذارم برای حقوقدان ما که آقای دینو در اداره تقاعد یا بگویم که در اونجا بخش هم مالیات است، هم فوشکتنکس است و هم بخش پنشون یا تقاعد است که در اونجا کار کرده، یعنی از لحاظ عملی میفهمه که در اونجا چی گونه است، چی وقت آدم تقاعد میمه. دمی 2 روز چیزایی را خواندم، تقاعد هر قدر سن بالا میره، مثلا در 70 سالگی به عوضی که تقاعد بالا بره او پایین میاد، یا فرضاً چی وقت آدم میتونه تقاعد بگیره. در سویدن از 65 شروع بود و حالا متاسفانه او را 66 سال باز 66 میشه، ولی از سن 62 سالگی آدم میتونه تقاعد بگیره و حالا بخلم پسان 63 خواد شوه و اندازش که چی عوامل تاثیر داره سر اندازه تقاعد که پیشتر هم گفتم وقتی آدم تقاعد تضمینی بگیره از 15 سالگی به بعد، یعنی از 16 تا 46 باید 44 ببخشین باید زندگی در سویدن کرده باشه که تا او را بید. و کسای مستحق تقاعد عامه میشه که حداقل در سویدن 3 سال زندگی کرده باشه و اگر تقاعدتان کمتر بود از کمک های دیگه، فرضاً کمک برای منزل است، کمک فوشینینگستود است، الدر فوشینینگستود است برای سالمندان و دیگر آدم میتونه. خب ما برای از اینکه زیاد وقتان نگیرم از آقای کنستانتینو یا دینو
از اونا میخوایم که صحبت عمومی خود در این مورد و از تجارب خود و به طور نمونه مثالای را بتن و عزیزایی که میخواه سوال داشته باشه لطفاً در فیسبوک افغانای سویدن یا در فیسبوک دفتر مشورتی سوالای خود مطرح بکنن تا جناب دینو به او پاسخ بده. ما هم در کنار لیلا جان اگر سوالایی بود او را ترجمه خواهد کردیم. در غیر از او لیلا جان امروز وظیفه ترجمانی را به عهده داره. آقای varsågod. Han sa att han presenterade lite och sa att han kan också en del och han har också förklarat en del. Du har jobbat inom pension och han välkomnade oss och lämnade över ordet till dig och då kan du dela med oss dina informationer. Exakt, jag vill presentera mig kort. Jag är jurist och jobbar på din juristbyrå. Jag har båda grekisk och svensk juristexamen. Jag arbetar mest med migrationsrätt, men jag har jobbat som jurist och handläggare på pensionsmyndigheten också. Och vi tänkte att sprida lite information om pension och pensionssystemet här i Sverige. Eftersom det finns många personer undrar om pension här i Sverige. Och jag hade tänkt att sprida information om pension under 4 rubriker. Så en av dem är vilka händelser i livet som kan påverka pensionen. Och den andra för att en fungerande pensionssystem, hur finansiering av pensionssystemet fungerar. Och den andra är riktålder, styr när du kan ta ut allmän pension, som Nassim, som jag förstår, pratade lite grann om pensionsålder också. Så kanske det finns många personer undrar när de ska gå till pension här i Sverige, eftersom varje år, till exempel för 2 år sedan, att gå till pension, det var 61 och 65 ålder, men just nu de har ändrat den och man kan gå till pension tidigast 63 och 66. Så du kan översätta lite grann. Yes. Jag vill underlätta ditt jobb också. Tack. Det blir mycket det är information. att, exakt, jag ska berätta bara kort. Ja. وکیل ما خودشان معرفی کردن کوتاه که قبلا کار کردن ولی اول اکزاmen خود هم در تحصیلات خود هم در سویدن گرفتن و هم در یونان. زیادتر در بخش میگراسیonsrätt یا بخش پناهندگی اینا کار کردن و در pensionsmyndighet هم قبلا کار کردن. هدف لایف یا برنامه امروز ما این است که معلومات بیشتر برای کسایی که معلومات ندارند در مورد تقاعدی در سویدن معلومات داشته باشیم، کوتا و علمنت یا هم عمومی. و ایشان این را تقسیم کردن در 4 کاتگوری یا 4 عنوان که به ترتیب اینا کوتا در موردش معلومات خواهیم داد. ما ترجمانی میکنم و ایشان دستیدی میکن. اولین روبریک یا عنوان صحبت اینا ای است که چی چیزا هندلسر یا کارهایی که آدم میکنه
باعث تاثیر مندازه سر تقاعدی. همو یک عنوان میشه که بگیریم، باز بعداً سر عنوانهای دیگه میاییم. So vi börjar med den första rubriken. لیلا جان دستتان در میکروفون میخوره، صدا میته، اگر شور نتین دستانه. باشه. Så vi kan börja. عالم صدا کدام جای صداست که چی میخوره من نمیفهم. خب شاید ورقای ما باشه. حالا بهتر شد؟ درست، بفرمایید. Så vi har sagt att det finns några händelser i livet som kan påverka pensionen. Jag vill säga att det finns 3 aktörer som kan påverka pensionen. En av dem är arbetsgivare, arbetstagare och staten. Okay. Hur de kan påverka pensionen, de 3 aktörer. Till exempel när finns en arbetstagare, han betalar av sin inkomst när han känner tack چی میای من نمیفهم. یا پایک میزنه من نمیفهم. Som varje år han tjänar inkomster i form av arbete, en arbetstagare, och det påverkar hans pension också. En del av arbete, när man tar en lön till exempel, jag ska beskriva på enkla sätt så de kan förstå. När man tar en lön, så en del av lönen man betalar skatt till staten. Så arbetsgivaren betalar skatt till staten och arbetstagare också betalar skatt till staten. Och det finns, när man betalar skatt, en del av skatten går till pension. Så arbetstagaren och arbetsgivaren på så sätt påverkar pensionen. Den andra, jag hade sagt att staten också kan påverka pensionen. Som det finns några personer som har inkomst av föräldrapenning, av studier eller av plikttjänst eller arbetsskadelivränta, ersättning från a-kassan samt sjuk- och aktivitetsersättning. Så ifall staten betalar den skatten, eller man kan inte säga skatten, men betalar för pension. Så de personerna också har rätt att få pension. De personer som jag har sagt, den som studerar, som har plikttjänst, de är soldater eller kanske de lumpen eller någonting annat. Det är plikttjänst i alla fall. Och de personer som har blivit skadade och på grund av arbete, och personer som tar ersättning från a-kassan eftersom de är arbetslösa eller de är sjuk och det finns ett period som de måste rehabilitera sig eller göra en terapi. De personerna också tar sjuk- eller aktivitetsersättning. Och det händelser ger rätt till personer att ha pension. Ja, du kan, så jag ska berätta några saker sen. اوکی. خب اینو گفتن که موضوع اولی که تاثیر میندازه سر تقاعد افراد ای است که
چقدر مقدار کار میکنن، چقدر مقدار امو صاحب کارشون به خاطر امو کارمند اسکت میته و همچنان ببخشید امی صدای چیه؟ تق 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 پای تق تق میکنه. بله از طرف شماست. درست. و بله، مقدار کار شما که شما چقدر کار میکنین و چقدر امو صاحب کار شما به خاطر شما اسکت پرداخت میکنه یا مالیه بگوییم خودتان هم مالیه پرداخت میکنین و صاحب کارتان هم. و همچنان بعضی وقتا خود دولت وقتی که شما را حمایت میکند از نگاه اقتصادی او را ازش اسکت میگیرن و امون مقدار اسکتی که شما پرداخت میکنین او تاثیر مندازه بر شما بعداً که شما تقاعد میگیرین سر تقاعدیتان رول داره. و خب بعض وقتا شما وقت مریض هستین از آکسا پیسه میگیرین یا اکتیویتی استاد میگیرین یا شما درس میخوانین CSN میگیرین و یا هم پلیکشنز دارین یا سولدات هستین یا عسکری رفتین به خاطر دولت کار میکنین یا هم بیکار هستین اربسلوز یا بیکار از طریق اربسفورمیلینگ شما را پیسه میته یا ریهابلیتیرینگ از هر طریقی که شما پول میگیرین چی آکسا چی کمک های دیگه دولت از اینا هم شما یک مقدار پول که از شما میورداره دولت و او هم به خاطر ازی است که وقتی شما تقاعد شدین برای شما باز امو پیسه را پس میتن. لیلا جان یک چیز ببخشین یک چیز تصحیح بسازم ما کارگر خودش مالیه نمیپردازه این صاحب کار است که مالیه میپردازه و یا ای که اگر خود آدم شرکت داشته باشه صاحب شرکت مالیه میپردازه یعنی کارگر خودش مالیه نمیپردازه یعنی در حقیقت یک مقدار ماش خود مگم به خاطر نه او را صاحب او شامل در ماش یک بخش سهم تقاعد است او اتومات بدون از اینکه بخوای نخوای او میره به مرجع و یعنی به این معنی است که درآمدی که در طول زندگی داشتی هر درآمدی که باشه یک بخشش میره برای مالیه و دیگه به نام شنس پنشون است یعنی با صاحب کار اگر در کدام شرکت کار میکنین با صاحب کار یک قرارداد دارین که در اونجا یک بخش پول به نام پنشون برای تو روان میکنه که نظر به اکثرا کسایی که معاش بالا و یاد داره و قراردادهای مخصوص داره او را میتن که او را به نام شنس پنشون یاد میکنه و ببخشید نمیره خواستم که تشکر. خوب کار خوب است که شما معلوماتتان بتین که یک پاکت کامل باشه و معلومات تصویر کامل ایجاد شد. بفرمایید. بله varsågod. Så vi har berättat att 3 aktörer finns i pension. Det är arbetstagare, arbetsgivare. Och vi kan prata lite grann för egenföretagare också. Men hur de betalar den pensionavgifter. Så jag ska ge några exempel för att bli lite lättare att förstå hur fungerar finansiering av pensionssystemet. Så när man är arbetstagare i ett företag eller i arbetsgivaren är statlig myndighet. Så när man får lönen det är en del av lönen arbetsgivare betalar ett skatt. Och sen av den skatten arbetsgivaren betalar en pensionavgift. Arbetstagaren också betalar en del av
betalar skatt och en del går till pensionavgifter. Och sen staden också betalar en äldre pensionavgift. En äldre? Exakt. Och när man är egenföretagare, den avgiften som betalar arbetsgivare och arbetstagare, båda egenföretagare betalar båda till Skatteverket. Här du kan se den här fakturan som i bilden. Jag menar inte arbetsgivaravgift och egenavgift. Till exempel arbetsgivare betalar en pensionavgift 10,21% i varje anställds lön. Och egenföretagare motsvarar detta av egenavgiften. Avgiften betalas på hela inkomsten, även för inkomster som överstiger 8,0 i inkomstbeloppet. Ja, du kan berätta den och sen jag fortsätter. Ja, det är bra att ta det kort sammanfattat. خب اینا گفتن که چیزی که تاثیر مندازه سر تقاعدی شما همون پولی است که صاحب کار به خاطر شما به عنوان مالیه پرداخت میکنه و امو مالیه یک مقدار از امو میره برای حساب تقاعدی شما جمع آوری میشه و او مقدار که از تقریبا 10.21% به حساب می جمع آوری میشه و که بعداً اگر شما خودتان ایگن فریتاگ یا شرکت از خودتان شکلی بازو وقت شما از کل اینکامستان شما یک مقدار میگیرن که 8.0 اینکامست شما باشه 8,0% eller 8,0%? Det spelar ingen roll de siffrorna, bara den informationen att en del betalar arbetsgivaren när han betalar. Jag kan förklara den. خب ام به حساب کسی که استخدام است کارگر است او کارفرمایش به حساب مالی که میپردازه یک بخشش برای تقاعد تخصیص یافته. همچنان کسی که شرکت شخصی داره به نام ایگت فریتاگره او هم میپردازه مالیه و یک بخش فیصدیش برای تقاعد تخصیص یافته که اوش 10.چند% گفت او یعنی هم کارگر و هم کارفرما هر کدامش باید مالیه بپردازه و یک بخش برای تقاعد تخصیص بده. از او خاطر اردو هم کارفرما تقاعد میگیره هم کارگر میگیره. بفرمایید. Så jag vill ha det pratat om det är inte bara inkomster från arbete. Det finns några personer som får arbetslöshetsförsäkringar och de tar andra ersättningar som är pensionsgrundande. Då staden betalar hela avgiften. Det är staden som står på kostnaden. Det är ungefär 18,5% betalar hela avgiften betalar staden. När det gäller för ersättningar som sjukersättning, som arbetslöshetsersättning, när man studerar så det är staden som står på hela avgiften. Men 18,5%? Ja, exakt, det är alltid man betalar 18,5% från den inkomsten. Från av inkomsten. Vi har berättat att när finns en arbetstagare och arbetsgivare, en del av 18,5%, en del betalar
arbetstagare. Okej. Det är ungefär 7,5%. Och en del betalar den arbetsgivare som är ungefär 10,0%. Men när det gäller för sjukersättning, aktivitetsersättning, så då den pensionavgiften betalar staten. درست. قسمی که اینا گفتن 18,5% از اینکامس شما را اینا به حساب تقاعدی جمع آوری میکنن و خب اگر شما مریض باشین کار نکنین کل امی 18,5% دولت برای شما جمع آوری میکنه، ولی اگر شما کار کنین در اون صورت دولت میپردازه دیگه. صاحب کار شما 10,21% میته و دیگه شما خودتان اما مقدار تقاعد بین شما تقسیم میشه، یک مقدارش صاحب کار میته، یک مقدارش خودتان از درآمدتان میتین و اگر بیکار باشین یا مریض باشین یا درس بخونین در اون شرایط کلش دولت میته. Jag vill säga att det finns några andra händelser också. Till exempel, en person har ingen sjukersättning, ingen aktivitetsersättning, har ingen inkomst. Men några händelser som är undantag man kan säga. Han har ett barn som är mellan 0 och 5 ålder. Så staten också betalar den här personen eftersom han är förälder till ett barn som är mellan 0 och 5 ålder. Så betalar staten kommer och betalar hela personavgiften för den personen också. Och hur staten betalar den här pensionavgiften, hur finansierar den? Det finns, staten betalar den med allmänna skattemedel. Och det finns en ålderspensionavgiften som det betalar. Staten finansierar den från allmänna skattemedel man kan säga. Ja. Det var bara ett exempel, så det finns många händelser som påverkar den pensionen. Ja. Men det är ingen som har ingen pension i Sverige. Kan det hända att en person inte alls har någon rätt till pension i Sverige? Så man kan inte säga att någon person har ingen inkomst eftersom det finns en stark socialförsäkringssystem här i Sverige också. Ja, kanske det finns några personer som har inte rätt till pension, men jag antar att det finns inte några personer som har ingen inkomst här i Sverige. Ja, det är det som jag gillar. Ja, exakt. Det finns en stark försäkringssystem här i Sverige. Därför jag berättade att några personer är föräldrar bara till ett barn och har ingen inkomst från arbete. Men han studerar, han har en sjukersättning, kanske han har blivit för en period arbetslös och han tar arbetslöshetsförsäkringen. Det som jag har berättat tidigare, att arbetsgivaren, när finns inkomster från arbete, så de två aktörer betalar skatt till staten och en del av skatten går till pension. jag ska خب بجز از اینکه شما کار میکنین یا بیکار هستین یا درس میخونین یا هر کار دیگه که قبلا بر شما گفتیم، اگر شما هیچ کار نکنین بازم شما میتونین تقاعد بگیرین رسیدن. اتفاقات دیگه شاید بر شما این زمینه رو مساعد بسازه. و طور مثال اگر شما طفل داشته باشین، یک طفل بین 0 تا 5. Jag vill lägga till som är jätteviktigt. Om man vill ha en bra pension
Så man måste betala skatten också. Till exempel den sjukersättningar, den alla inkomster som kommer inte från arbete. Så det kommer påverka pensionen också. De ska få en låg pension. Till exempel en person som jobbar heltid ska få full pension här i Sverige, och en person som jobbar deltid, kanske 75%, han ska få låg pension. Eller en person som tar sjukersättningar, de personer får jättelåg pension. Och de personer som har inkomst från arbete och har jobbat många år här i Sverige, så de får en hög pension. Jag tänkte precis på det, eftersom man betalar ju i samma summa, och det är ännu bättre om staten betalar hela summan istället för att jobba och arbetsgivaren ska betala. Men då kommer vi till det. اگر شما داشته میگفتم که اگر شما طفل داشته باشین بین 0 تا 5 سال، هم برای شما علمن پنخون برای شما میتونن سیدن بتن و خوبی سیدن کسایی که در اینجا زندگی میکنین ای است که شما یک بیمه دارین که سوسیال فشکرین سیستم در سیدن قسم کار میکنه که شما بیمه شدگی هستین. در زیادتر شرایط بسیار کم اتفاق میفته که یک آدم پنخون یا تقاعد نگیره. و بجز این کمستان اگر شما مثلا اینکم درآمد شما برای درآمد شما اگر که کار نکنین تقاعدی بگیرین، درست است که شما براتون دولت او را پرداخت میکنه، منتها ای باز بعدا شما وقتی که تقاعد میگیرین سر تقاعدیتان تاثیر مندازه. اگر شما کار کرده باشین مثلا هیلتید یا کاملا وقت هیلتید کل وقت، یعنی 100% کار کنین، باز فول تایم وقت شما 100% تقاعد میگیرین. و اگر شما دیلتید یا نصف روزه 50% کار کرده باشین 75% تقاعدی میگیرین. و اگر شما هیچ کار نکرده باشین باز تقاعدیتان بسیار کم میآید، پایین میباشه. Så kortfattat vi kan berätta på så sätt under. Men det är jätteviktigt att riktåldern som påverkar mycket pensionen i ett land. För att ha en fungerande pensionssystemet i ett land, så vi måste bestämma eller besluta om riktåldern. Och det betyder att medellivslängden är olika i olika länder. Till exempel här i Sverige medellivslängden är ungefär 81 år, och i Turkiet är 75 kanske. I Grekland är samma 81 ålder. I Kina eller Afghanistan, i Sierra Leone, där medellivslängden är bara 50. Så vi måste, den riktålder när man kan gå till pension är jätteviktigt och påverkar mycket den pensionssystemet i den här länder. Så jag kan ge bara ett exempel från Grekland, där som långa år jag bodde där, och där vi har i Grekland finns ett problem med fungerande pensionssystemet, eftersom den gamla generationer i Grekland för 100 år sedan till exempel, de blev föräldrar när de var 20 år gamla. Skaffade barn och sen
de gick till pension när de var 60 år gamla. Och plötsligt medellivslängden höjts mycket. Tidigare medellivslängden var bara 60, men nu är 81. Okay. Så där Grekland hade ett problem, till exempel varje hus, det finns 2 pensionärer och den riktåldern var bara 55-58. Så föräldrarna var 80 år gammal och barnen var 60 år gammal. I samma hus, det finns 2 pensionärer och ingen som kan stärka det pensionssystemet. Och just nu i Grekland är 67 eftersom den medellivslängden var jättehög, 81. Och här i Sverige också, till exempel tidigare en person som var 65 år gammal eller 61 år gammal skulle gå till pension. Men just nu med den livslängden i Sverige också är mellan 81 eller 82. För en fungerande pensionssystemet, det är jätteviktigt att besluta om riktåldern. Riktåldern betyder när vi ska gå till pension för att ha en bra fungerande pensionssystem. Yes. چیزی که مهم است برای تقاعدی سن تقاعدی است و سیستم هر کشور مختلف است و medellivslängden میانه بعد اوسط زندگی اوسط یا میانه سن زندگی افراد در یک کشور با کشور دیگه فرق میکنه. مثلا در سویدن در اینجا مردم تا 81 الی 82 سال اکثرا مردم در اینجا زندگی میکنن و زنده هستن و صحتمند هستن، میتونن کار کنن، در صورتی که در افغانستان مردم در سن 50 یا 40-50 حد اوسط زندگی حد اوسط زندگی 50 سالگی بگوییم هست، ولی در سویدن زیاد است. از او خاطر سن تقاعدی را در اینجا بالا برده، میال بالا رفته. خب در سال 2026 دوگام بالا میره، یک سال دوگام. قبلا 65 آدم تقاعدی میگرفت در سویدن، حال شده 66. باز در 2026 میشه 67. آستاستا زیاد کده میرن. در سال 35 28 68 میشه. 68. Jag ska berätta lite grann om den också. Men jag har inte berättat klart. خب اینا گفتن که در گریکلند تجربه خود گفتن یونان اونجا سیستم اونا یک مشکل داره که مثلا تقاعدیشان آل سن تقاعد اونجا 67 ساله کردن و 2 ساعت föräldrarna var äldre än sina barn. Nej, för en fungerande pensionssystem till exempel. Det var ett exempel bara. یک مثال دادن که سیستمشان مشکل داشت. Grekland, vi hade inte så fungerande pensionssystemet och det beror på riktåldern. När man går till pension, när man skaffar barn. Det påverkar mycket. مردم زیاد در سن کم اینا گفتن که ازدواج میکردن و طفل پیدا میکردن و بعداً در 60 سالگی پنهون میگرفتن دیگه. اینا یک مثال دادن. من تا سن تقاعدی بسیار رول داره که آدم چه وقت در تقاعد میتونه که بره. Så jag kan säga att jämför med andra länder här i Sverige, det finns fungerande pensionssystemet. با مقایسه با کشورهای دیگه سیستم تقاعدی سویدن بسیار بهتر کار و عمل میکنه. Det beror på att de flesta här i Sverige mellan 30 och 35 år gammal skaffar barn.
Och den riktåldern här i Sverige är 66. När föräldrarna blir 66 eller 70 år gamla, barnen blir 30-35. Och därför det finns jättefungerande bra pensionssystem man kan säga. سیستم سویدن خوبیش است که مردم زود ازدواج نمی کنن، در سن 30 تا 35 ازدواج می کنن، اولاد میارن و خب اولادایشان هم وقتی که اینا سنشان بالا میره اولادایشان 30-35 میشه، اونا 66 میشن و سن تقاعدی رسیدن از سن 64 میتونه آدم اگه به دلایل داشته باشه که زودتر تقاعدی بگیره، بعضا میتونن که بگیرن تقاعدی ولی اکثرا 66 میتونن. 62 63 ساله، 64 نیست. 62 63 63 شده. میتونه تقاعد بگیره و با اون خاطر سیستمش خوب کار میکنه. Så därför regeringen fastställer varje år den riktåldern och fattar beslut varje år eller varje 6 år. Den beslutar om riktåldern. Till exempel om vi tillämpar eller den pensionssystemet som finns i Sverige. Om vi säger vi ska ta en kopia och tillämpa den i Afghanistan. Det går inte. Varför det går inte? Eftersom medellivslängden i några länder är jättelåg. Så när blir medellivsåldern i Afghanistan är 61. Och vi tillämpar den pensionssystemet som finns i Sverige som är 66. Ingen person hinner att få pension. Så därför با خاطری که سطح زندگی سویدن هم یعنی تاثیر کرده و اوسط زندگی یا عمر آدم هم فرق میکنه سال به سال. با او خاطر پارلمان سویدن هر 6 سال بعد تصمیم گیری جدید میکنن در مورد عمر از اینکه چه وقت آدم تقاعد شوه و اگر ما امی سیستم که در اینجا است ایره ما بخوایم در افغانستان پیاده بکنیم کار نمیکنه، به خاطری که در اونجا مردم زود فوت میکنن و یعنی نمیتونن که در 66 برسن. Så jag ska bara informera att det finns några prognosförekast att nästa år eller till exempel 2030 hur blir det? Till exempel just nu personer som är född 1957 blir pensionär vid 65 års ålder. De här som är född 58 de ska bli pensionär 66 ålder. Och jag ska gå vidare till exempel. Jag tänker att vi har ju exakt. Men vad ska, det finns ju massor med information. Eller hur? Det tar aldrig slut. Om man اگر شما ببینین آقای سحر یک عکس بر شما در پیج خود گذاشتن، میشه که شما در مورد از یا یک کم معلومات بتین بگوینم. ایره خو آقای دینو امیال میخواست در مورد صحبت کنه که صحبت شفت کردین که اگر 1957 کسایی که تولد شدن در سن 66 سالگی تقاعد میگیرن و غیره. زیاد معلومات زیاد است، ما باید است یک ذره توجه بکنیم که وقت ما میره. Vad är viktigt? Vad ska man tänka vi yngre generation om vi ska tänka på att ha en bra pension? Vad ska vi göra? Så سوال ما از اینا
خب ما نسل جوان اگر ما بخوایم که بر تقاعدی خود فکر کنیم ما چیکار کنیم؟ تا جایی که ما اینا معلومات دادن گفتن که استاتن کل پول آدم میته اگه آدم استودیره کنه درس بخونه یا کار نکنه. Så den nya generationer möjligen enligt prognosen. Till exempel en person som är född 2000 eller 2014. Möjligen de ska gå till pension vid 70 år gammal. Va? Exakt, ja. Det är prognos, bara man kan inte säga. Men, och de personer ska jobba mer än föräldrarna eller den gamla generationen. Så för att ha en bra pension, alltid man måste ha inkomster från arbete. Det är jätteviktigt för att ha en hög pension. Och så den andra inkomster från som är inte relaterat med arbete, de personer ska få längre pension. Jag menar om de arbetar, de studerar, de har ingen inkomst från arbete. Lägre? Ja, de ska få lägre. چیزی که اینا گفتن پیشبینی شده که کسایی که در سال 2000 یا 2014 به دنیا آمدن شاید در 70 سالگی در تقاعد برن، به خاطر که سال به سال تغییر میکنه. نمیفهمیم این یک پیشبینی است، شاید هم شوه شاید هم نشوه. ولی چیزی که مهم است برای ما نسل جوان این است که ما کار کنیم و کار اینکامست یا درآمد ما از کار باشه بهتر است از اینکه بر ما دولت. یعنی در اینجا شما میتونین تقاعد خود اگر ببینین، اگر آقای دینو از پیش خواهش کنم که این را توضیح بتین در روی تصویر در پیرامiden. Exakt, de flesta ställer frågor till pensionsmyndigheten angående den tjänstepensionen, allmänpensionen och premiepensionen. Så det finns några personer som har eget sparande också. Den trigon eller triangel beskriver den pensionssystemet också. Jag kan berätta att den allmän pension kommer när man betalar skatt. En del går till inkomstpension och det motsvarar ungefär 16 någonting. Och den premiepensionen motsvarar, vi hade sagt 18,01 någonting. Så 16 är inkomstpension och den andra är 2,0 är premiepension. Vad är premiepension? Så det är premiepension, det när man betalar arbetsgivaren eller arbetstagaren betalar skatt. Det premiepension du kan till exempel hantera den. Du kan investera till fonden eller göra någonting annat med den. Och du har frihet att ta den premiepensionen vid 55 ålder, när det blir 55 år ålder. Så den tjänstepensionen från jobbet, när man är anställd någonstans, arbetsgivaren betalar den tjänstepensionen. Och den motsvarar just nu, om en person tar en lön ungefär 34 000, ungefär 1800 betalar arbetsgivaren den tjänstepensionen. Så det är också som premiepension
man kan investera någonstans eller göra någonting med den. Den eget sparande, om vi då vill ha en hög pension, så du har möjlighet att betala den pensionavgiften och för att ha en hög pension vid pensionsålder, riktålder. Man betalar till staden, menar du? Nej, du också betalar till pensionsmyndigheten, så du har eget sparande. Ja. Det finns personer som tjänar mycket pengar. De har jättehög lön eller inkomster från arbete, så han vill ha en hög pension när han ska gå till pension. Så han har eget sparande. خب مثلثی که در تصویر شما میبینین بیننده‌های ما از فیسبوک دیدن نمیتونن، ولی شما میتونین که ببینین کسایی که از صفحه آقای سحر هستین. خب اولین یا بخش زیادش که هست علمن پنخون است یا اینکمز پنخون. این از طرف دولت برای شما می آید و پریمی پنخون شما سرش کنترل دارین و از طرف دولت نمی امو بخش معاش از درآمد است که آدم از طریق مالیه تحویل میکنه. درست. یعنی پیسه خودتانه. اما اسکتره که از شما مالیه که میگیرن منظورم بود. و پریمی پنخون آدم میتونه که آزادی داره که در سن 55 سالگی بگیره یا هم آزادی داره که بعداً بگیره، خودش کنترل میکنه. و رنگ آبی که از شنس پنخون ای از طرف وظیفه شما یا کاری که میکنین صاحب کار شما برای شما پرداخت میکنه. امو 18 چنده که ما برای شما اول گفتیم هم در صاحب کار شما پرداخت میکنه. مثلا به طور مثال اگه یک نفر jag vill säga bara i den tjänstepensionen några arbetsgivare betalar. Det är inte, de är inte skyldiga att betala, men några arbetsgivare betalar den tjänstepensionen, några betalar inte. När man är statligt anställd så staden kommer och betalar den tjänstepensionen. اگر شانس پنخون اینا گفتن یک چیز دیگه هم علاوه میکنم که این مجبوری نیست و صاحب کار شما مجبور نیست که ایره پرداخت کنه. بعض از یک تقاضا که دین و دست خود سر میز نزنه هر بار فکر میکنم امروز طرق صدای det hörs lite. بله، چیزی که اینا گفتن این بود که شنس پنخون شما دولت هم میتونه برای شما ایره پرداخت کنه اگه شما کار نمی کنین. و طور مثال اگه یک نفر 34,000 معاش داشته باشه 1,800 کرونه امو برای شنس پنخون جمع‌آوری میشه برایشان، برای تقاعدیشان که او را صاحب کار میته. و سبز در بالا که میبینین ایگن سپارنده یا هم جمع‌آوری خود آدم پسنداز که میکنه یا میخواه که یا هم درآمد بالا داره خودش برای خودش میتونه پول جمع کنه که بتونه تقاعدی بالا داشته باشه و خود آدم میتونه ایرام برای خودش جمع کنه. خب بستگی داره دیگه با این کم و دمیجا سوال داشتم ببخشین یار فروگور دینو اول فرق در بخش امی مثلث که است بیشترین بخش انکم پنشون است، یعنی درآمد تقاعد بر اساس درآمد در واقع ایست که بیشترین بخش ایره داره و
پنشون که یا بیمه را میگه، تقاعد بیمه است که فرق بین این دو سوال است. فرق بین این دوتا بین پریم پنشون و انکم پنشون چیست؟ یکی skillnaden dino mellan premiepension och inkomstpension och sen tjänstpension آیا تنها برای کارهای برای شرکت‌های شخصی است یا ای که در کسایی که در ادارات دولتی هم کار میکنه یا به اساس همون قرارداد است که بین کارفرما و کارگر عقد میشه؟ مثلا این دو سوال است که ایره و چیزی را که من میخوایم علاوه کنم که همین بخش از 3 قسمت تقسیم شده که یکیش گفتیم تقاعد عامه است، تقاعد وظیفوی است و ذخیره خود آدمه. ایگه سپارنده کسایی میکنه که خودشان شرکت داره و ایشنس پنشون نداره. به او خاطر این عمدتاً کسایی که شرکت‌هایش خصوصی داره او برای که تقاعد خود بالا ببره یک بخش را از درآمد خود تخصیص میده برای ذخیره، برای تقاعد که ذخیره شه و این از مالیه کسر میشه. فقط به می سوال دو سوال اول ما که فرق بین پریم پنشون و انکم پنشون باشه و شنس پنشون که آیا تمام شرکت های خصوصی و دولتی میتونه کیره داشته باشه یا این مربوط تنها بخشای کسایی که پست بالا داره با کارفرما به حساب جرم قرارداد نوشته میکنه که من باید اینه قدر معاشم باشه و اینه قدرم شنس پنشون باید بر من بدی، به غیر از او مستحق نمیشه. Han har 2 frågor. Det ena är vad är skillnaden mellan inkomstpension och premiärpension. Och den andra frågan är om tjänstepensionen, om det där betalas från statliga företag eller de som har privata företag. Ja. Är det ett måste att arbetsgivaren betalar den där tjänstepensionen enligt avtalet, enligt kollektivavtal eller någon annan avtal eller måste det stå i avtalet eller inte? Ja, exakt. Det finns några arbetsgivare som har en kollektivavtal och enligt kollektivavtalet de ska betala den tjänstepensionen. Men som jag hade sagt, några arbetsgivare är inte skyldiga att betala den tjänstepensionen eftersom de har inte undertecknat en kollektivavtal eller de är inte medlem till en arbetsgivarorganisation. Så till exempel en arbetsgivare som har en liten affär och har en bara anställd till exempel, möjligen han är inte skyldig att betala den tjänstepensionen till men en arbetsgivare som har ungefär 300 anställda och det är en stor företag så har de är medlem till någon arbetsgivarorganisation har undertecknat en kollektivavtal och personen som jobbar för staden är anställd i någon statlig myndighet. De har en tjänstepension från arbetsgivaren och som jag sa det motsvarar ungefär 2,5 eller jag vet inte exakt men som av erfarenhet jag kan säga en person som har en lön mellan 33-34 000 så arbetsgivaren kommer betala varje månad ungefär. Ja, det har du sagt. Ja, exakt. Och vi har inte så mycket tid. Ja, det är ett stort ämne. Man kan ju prata hur mycket som helst. Jag kan prata lite grann om garantipensioner och vad händer när man dör. En gång till, skillnaden mellan premiepension och inkomstpension. Så jag ska ge bara ett exempel med premiepension. Till exempel allmän pension när man blir
riktåldern man går till pension och den personen till exempel du har undertecknat när du tar premiepension några personer kan ha rätt att få den premiepensionen. De personer som kan ärva dig, din förmögenhet, kan ärva den premiepensionen också. Ibland man har inga släktingar och man har kanske har inte undertecknat någonting angående premiepensionmedel. Då den pensionen går till staden, man kan säga. Och man kan inte, make eller någon registrerad sambo eller något partner kan inte få den premiepensionen också. Som jag har sagt tidigare att vid 55 års ålder du har möjlighet att ta ut den premiepensionen. Ja, det har du. Ja, exakt. Så man kan säga att det är skillnaden mellan inkomstpension och premiepension. Ja. inkomstpension سوال شما رو جواب دادن که در موردش کوتا میتونیم بگوییم که علم پنهون آدم نمیتونه که تا وقتی که زمان سن سالش پوره نشده برای تقاعدی بگیره، ولی پرمی پنهون میتونه قبل از اینکه بره تقاعد بگیره. خاصه که گفتم یک آزادی مانده و همچنان کسایی که بعد از شما بعد از یک نفر میتونه که ازش هرس ببره، هم این پرمی پنهون میتونه در هرس بگیره و خب این را باید دست اندرتکن بکنن یا هم امضا شوه از طرف کسی که پنهون امی پرمی پنهون داره برای کسی که ازش هرس میبره. اگر نداشته باشه، امضا نکرده باشه، کاغذ نداشته باشه، اسناد نداشته باشه، میتونه که بره برای دولت. Sist jag vill prata lite grann om garantipension. در آخر میخوایم که یک کم در مورد تقاعدی گارانتی برای شما بگویم. Att det finns några personer som säger jag hade aldrig inkomst från arbete. Jag har inte jobbat i mitt liv. Så för den personen när de blir 66 år gammal, för de har rätt till garantipensionen. Och även de har inte jobbat, de hade inte haft några inkomster under sitt liv. Och några personer till exempel bor inte här i Sverige längre och de har flyttat några förra året. De hade avskaffat den garantipensionen för de personer som bor utomlands. De har fast boende eller de bor permanent i andra land. De har ingen möjlighet att få den garantipensionen. Hur är det nu då? Ja, det är nu om du flyttar till Grekland till exempel. Du kan få den inkomstpensionen men inte garantipensionen. Så vad är avsikten med garantipensionen? Några länder som har stark socialförsäkring, alla personer måste klara sig ekonomiskt. Så staten kommer och säger jag ska betala garantipensioner. De personer som har ingen inkomst vid pensionålder, den riktålder, och för de personer finns till exempel tilläggspension, även äldreförsörjningsstöd. Om kommer här till exempel en politisk flykting och tar permanent uppehållstillstånd och har en permanent bostad här i Sverige. Han har kommit vid 64 år och han hinner inte arbeta
för att ha en inkomstpension. Så de personer får äldreförsörjningsstöd från pensionsmyndigheten för att klara sig ekonomiskt. Jag kan kortfattat säga bara det. Yes. خب اینا گفتن که کوتا در مورد گارانتی پنشون میگم یا هم تقاعد گارانتی که اگر یک نفر مثلا هیچ کار نکرده باشه و هیچ درآمد رسیدن نداشته باشه و در زمان رسیدن آمده باشه که وقت نمیکنه که بره کار کنه یا درس بخونه یا کدام کار دیگه بکنه و طور مثال در 64 سالگی میآید با اونا گارانتی تقاعدی گارانتی تعلق میگیره و به خاطر که رسیدن یک سیستم از بیمه از بسیار قوی است که اگر یک آدم کار نکرده باشه هم بتانه یعنی یک مقدار پول به خاطر زندگی داشته باشه اگه سنش بالا باشه. منتها کسایی که از سویدن خارج میرن یا به دائمی میرن در یک جای دیگه زندگی میکنن از سویدن ترک میگوین اونا را براشان این پنشون گارانتی را قطع کردن و منتها کسایی که در اینجا میاین قبولی دائمی که دارن و یک دانه خانه دائمی اگه داشته باشن میتونن که امی تقاعدی گارانتی را داشته باشن و امی خوبی سویدن است که من خوش دارم شخص خودم سویدنه ای است که در هر حالت دست نفرها را میگیرن و سیستمشان قسم جور کردن که هیچ کس بدون درآمد نباشه در هر حالت از یک جایی برش پول بیاد. من میخواستم بخش اگه اجازه تان باشه این بخش کمک تکمیل کنم. گارانتی پنشون تا پارسال هم برای کسایی که سویدنی هایی که همیشه میگرفتن در خارج زندگی میکردن میتونه، ولی پارسال قانون تغییر کرد کسی که در سویدن زندگی نمیکنه او نمیتونه مستحق گارانتی پنشون یا تقاعد تضمینی یا گارانتی شده باشه. و دیگه ای که کسایی میتونه که قبلا کسایی که پناهنده سیاسی بود بر از وا ضرور نبود که 40 سال در سویدن زندگی بکنه، ولی متاسفانه پارسال حتی پیش از او حزب سوسیال دموکرات ها پیشنهاد کرد برای از اینکه پناهجو زیاد شده توانمندیش نداریم اونو گارانتی پنشونی که برای یک پناهنده فلیکتین ستاتوس داشت اونو را از بین برد. پناهنده در سویدن 2-3 امتیاز داشت، یکی که میتونست در 4 سال پاسپورت بگیره تابعیت سویدن و دیگه ای که کاری که زمان خدمتش در وطن خودش در اینجا حساب میشد و او در گارانتی پنشون می آمد، ولی متاسفانه او را هم پارسال از بین بردن. گفت مهاجر زیاد شده ما توانمندیش نداریم. حال کسی گارانتی پنشون میگیره مکمل که از سن 16 الی 64 در سویدن یعنی 40 سال زندگی کرده باشه. اگر ما 20 سال زندگی کردیم 20/40 یعنی نیم گارانتی پنشون میگیرم، یا 30 سال زندگی کردیم 3/4 گارانتی پنشون میگیرم. به او خاطر اینی را باید آدم. خب من 2 سوال آخر داشتم. یکی چی ریکومنده را میته توصیه میکنه برای ما که چطور از عمل فکر کنیم در مورد تقاعد خود؟ یک سوال. و سوال دوم چرا در سن 70 سالگی پنشون تقاعد کم میشه به عوض از اینکه زیاد شود؟ Han har 2 sista frågor. Det ena är, vad rekommenderar du för oss för att kunna höja våran pension? Och den andra är, vad kan vi påverka så att vi får bättre pension? Hur rekommenderar du vi ska tänka på pensionen kanske nu, inte i min ålder, med de som jobbar och börjar? Nya generationer. Ja.
Ja, exakt. Som jag har sagt tidigare, att för att påverka pension, man måste ha inkomster från arbete. Ja. بیشتر کار کنم. درآمد بلند داشته باشن. درآمدتان از طرف کار باشد، نه دولت. بسیاری نفرایی که مهاجر میاییم از دولت میگیریم. نه کار سیانه ولی کار سفید در جایی که باشه هیچ فرق نمیکنه. کار سفید کنیم بله. Även man jobbar deltid påverkar mycket den inkomsten, pensionen också. Pension, om man jobbar 50% till exempel, man ska با مقدار کارتان هم تاثیر میکنه که positivt den pensionen. اگر شما نصف روز کار کنین مثلا مثال او تاثیر میندازه برای شما که بعداً باز براتون کمتر میته، مثلا 75% میته. اگر شما دائم یا کل روز فول تایم کار کنین باز او وقت پنخونتان هم یا تقاعدیتان هم بیشتر میباشه. kortfattat det kan säga. کوتاه میره میتونیم بگوییم و از توضیحات ما حتما بینیم دائما یک مقدار حال بیشتر معلومات گرفته باشن که چه قسم است. و سوال آخره که چرا در سن 70 سالگی تقاعد به عوضی که تورم پولی رو میگیری بالا میره، تقاعد به عوضی که بیشتر شه و kemter میشه؟ Varför går pensionen ner? Det blir lägre ju mer man blir åldras, man blir 70 år till exempel, det blir mindre pension. Istället att gå upp, för då har man mer behov av pengar kanske. Det blir ökade kostnader, men varför går det neråt då? Ju äldre man blir, desto lägre får man pension. Så när man går till pension första åren som man har sparande, premiepension, tjänstepension som stärker din pension första året. Till exempel man får 12 000 av inkomstpension, så har tjänstepension ungefär varje månad kan få 4 000 från tjänstepensionen. Så när man blir 81 år gammal eller då man får mindre premiepension, mindre tjänstepension, och därför man kan... Det är bara systemet. Alltså, så fungerar systemet kan man säga. Du vet, det finns några pensionärer som tar ungefär 30 år pension från staten. Så de har inte gjort en bra prognos. När finns många personer som var 55 år när de blir pensionärer och fortfarande de lever. De lever på pension. Och ibland är de 100 år. Om blir 100 år så staten betalar honom ungefär 50 år. Ja. Så de har inte gjort en bra prognos för att en bra fungerande pensionssystem. Ja. Nu därför regeringen tar beslut riktålder för att ha en bra och fungerande pensionssystem. Till exempel några länder, jag kan ge bara ett exempel på den. Yes. De har jättestor militär armé. I Turkiet ungefär 700 000 personer jobbar på militärtjänsten. Om de tar jättetidigt pension vid 55 år ålder, eller även några poliser och militärtjänstemän tar pension när de är bara 48 år gammal. Och så där finns ingen bra och fungerande pensionssystemet. Ibland det kollapsar också. Att de kan inte betala längre hög pension, eller de får låg pension. Och alltid det finns demonstrationer, pension
pensionärer går till vägen, demonstrerar mot staden och att de kan inte klara sig ekonomiskt. Så det beror på sådana faktorer jag kan säga. دلیلش این است که اگر نفرها زود تقاعدی بگیرن به طور مثال در سن 55 سالگی و بعضای خود مردم سویدن حتی بیشتر از 100 سال عمر میکنن. ما خودم نفرای را دیدیم که از 100 سال بیشتر عمر داشتن. خب اگر شما فکر کنین از 55 سالگی تا 105 سالگی میشه 50 سال، یک آدم 50 سال تقاعد بگیره، خب برای دولت بسیار پیسه میشه دیگه که برای زو تقاعدیش پرداخت میکنه 50 ساله. با اون دلیل پارلمان سویدن تصمیم گرفته که سال به سال حکومت تصمیم گرفته که کم کنه. البته لغات ما چون ما یک ذره تازه وارد هستم، لغاتی که شما بلد هستین شاید من نتونم بگویم، بهتر شما بسکریو میکنین، ولی کوشش خودم میکنم. چیزی که تاثیر مندازه ای است سیستم اینجا قسم شده، قسمی که شما گفتین دولت تصمیم گرفته. خب فکر میکنم گرچه خب میخواد دیگه هم صحبت بکنه یا vill du säga någonting mer? Nej, det är ungefär 1,5 timme vi pratar Ja, här. vi hade tänkt Och den tittare som följer oss kanske blir lite tappa fokus på det. Jag tänker att jag vill tacka till Nassim och alla som lyssnar på oss och jag önskar en trevlig helg också. تشکر از اینا گفتن، تشکر از همگیتان که با ما بودین تا این لحظه. حتما خسته شده باشین چون یک ذره از وقت شام زیادتر وقت گرفت دیگه. برای شما آخر هفته خوش اینا خواست برتان آرزو دارن و آقای نسیم تشکر از شما که در برنامه امروز ما با هم تانستیم که لحظات را صحبت کنیم و در آخر با خودمون میخوایم بگویم برای کسایی که در بخش حقوق اگر کدام سوال داشتین، خب این هر بخش هر قانون اگر آدم بشینه در موردش صحبت کنه جنبه‌های مختلف داره، بستگی به شرایط هر شخص داره، منحصر به فرد است. با اون دلیل شما میتونین همیشه از ما زنگ بزنین، پرسان کنین سوالاتتان. امروز وقت نیست که ما سوالاتتان جواب بدیم به خاطر برنامه ما طولانی شده و من خودم دعوت هستم در محفل خانما که به خاطر روز زن گرفته شده در رستوران سلطانی در سولنتون. اونجا من میرم. در آخر شماره دفتر براتون میگم اگر سوال داشتین در شماره مستقیم ما 08391175 تماس بگیرین و از خارج از کشور از طریق واتساپ میتونین با ما به تماس شوین در شماره 072 15 65 66 2 و ساعت کاری ما هم از ساعت 8 تا ساعت 5 بعد از ظهر است که امروز دیگه به خاطر برنامه ما یک ذره زیادتر وقت موندیم. تشکری میکنم از تمام بیننده‌های ما که توجه داشتن. آقای نسیم سحر شما بفرمایید. تشکر اول از شما و از آقای دینا که وقتانه گذاشتین تا اطلاعات بسیار مهم در مورد سیستم تقاعد در سویدن. برای کمتر که در آغاز صحبت گفتم حدود 60% مردم سویدن حتی یا نمیفهمن یا آگاهی بسیار کم داره و افغانای ما هم همچنان. این بسیار مهم است. وقتی در سن بالا آدم برسه او وقت میفهمه، فکر میکنه که چقدر تقاعد ما باشه. عمل تقاعد اکثریت ما کمتر از سوسیال است که میگیرن
پس میگه خوب قمدتی که ما کار کردیم چی شد. از او خاطر باید آدم در مورد پسندازای خود برای تقاوت و فکر بکنند. از شما بسیار زیاد تشکر که دعوت ما را پذیرفتین و همچنان از بیننده و کسایی که شنونده های ما که تا حال با ما بودن از اونا هم تشکر که تعقیب کردن و همچنان باز هم روز فرخنده 8 مارس به تمام زنا و به خصوص زنای رنجیده افغانستان از صمیم قلب تبریک میگم. روزای رخصتی خوش برتان. تشکر از شما، همچنان برای شما و خداوند یار و مددگارتان. خدا نگهدار. خدا